Mor báiyoré tuáñra suri mari mari kiyólla mari no félo, Mog bagire kiyólla gosái diyo, Mog bagire kiyólla gosái diyo, ó Cera Baijja, Mog bagire kiyólla gosái diyo. Ó ARSA gorédde ítarare gom no lage. Mor báiyoré híyan suri mari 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 kiyólla no félo. ARSA uggúa dóri ar mari félaiye, en koi kiyólla tuáñra zalem ókkol kiyólla gosái diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cérifara hoódde yíanor mazé eto boro boro zalem ókkol asé hoódde bazi ól aziya. Yar age fúinni de asé, añárar kessú Busidingiya maincóre tuáñra dóri dóri mari félaiba hoódde. Háir báiyain ól, aziya ekkán beca beci ocánti perecani. Fura 40 lak Ruáingga koumor bútore azadi saáde Ruáingga koumor hókolla bóliyoré. Endilla hár uggúa Ruáingga koum beca beci ocántit perecanir mazé asé dé dahá zar. Toi kessú hábor onora social mediar zoriya zani faijjó diyé táibo, no zano den hoilé onorare zanai. Cúruttu onora ziyán niki ekkán añí bari gorí fúnai dé asé. Ibá óilde añárar uggúa Ruáingga bái, bái uar nam óilde Amanot Cá hoólla. Te bái ibá óite fare Indonesiar mazé táke. Toi íbar uggúa bái Muhammod Yasin. Buijjó niya? Toi Nurullah farare no hoiba lagen, añárar Arkanor Mongdur. Toi bái ibá uggúa óilde Ruáingga koumor azadilla hókolla, Islam dórmore Arkanor mazé kayem rakíbolla bóliyoré mehénnot gorédde, kucíc gorédde, endilla uggúa freedom fighter bái. Buijjó niya? Toi e bái íbare ziyán niki Mongdur mazé Cérifara hoódde asé, e Cérifarar zibá niki Ukkathan, Nurul Amin bahor nam bóle Cúnamiya. Buijjó niya? Mani, Cérifarar fukkarar farar hoiyé falla íte asól Ukkatha hoódde íte. Buijjó né? Toi íte Mog bagire e bái uare dhahai aníyoré gosái diyé en hoódde. Buijjó niya? Ar bái íbare dóijje dé zibá niki uggúa añárar freedom fighter Muhammod Yasin hoódde bái asé, ibáre Cérifarar endilla kessú fara táikke dé manúic ókkole bái íbare dóijje bóli hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mongdur mazé Cérifara hoódde yíanor mazé eto boro boro zalem ókkol asé dé iín. Buijjó né? Yar age fúinni dé asé. Lekin aziya first time fura 40 lak Ruáingga koum, zetará niki Arkanor mazé azadi saádde asé, Arkanor azadi saádde asé, Arkanor zolor bútore asé dé, ítarare muhábbot gorédde asé, aziya bekkún beca beci ocánti perecani ói giyé dé endilla dahá zar. Te háir báiyain ól, foila cúruttu onorare ziyán niki ekkán añí hotá fúnai dé asé, íbar nam óilde Amanot Cá hoó falla bái íbar nam, íba óite fare Indonesiat tákit fare. Aziya bái íbar uggúa bái Muhammod Yasin, buijjó né, Mongdur Nurullah fara hoódde yíanor falla ken, endilla mikká añí hóbor fai dé motafe. Te aziya íbar uggúa bái zibá niki freedom fighter, Ruáingga koumor hókolla bóliyoré, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré, Arkanor mazé Islamore zinda basi rakíbolla bóliyoré, Ruáingga koumor azadilla hókolla mehénnot gorédde endilla uggúa bái. Ze bái báiye Mog bagir loiyóre yar age boóut mukabala goijjé dé asé, e thaimor mazé Mog bagi, Mog zalem ókkole bái uar ekkán kecót dóri añári no fare. Aziya nizor koum, nizor zat, nizor musolman báiyain, nizor faijja, nizor dhákor egana guccí ítara. Endilla maincé e bái uare aziya dóriyoré Mog bagir hátor mazé de félai dé. Nizor maar feçor cúddor báiye hoódde, mor bái uare zodi tuáñra Mog bagir hátor mazé doonot tuáre, nize tuáñra súri mari mari ke mari no félo. Buijjó né? Ítare óileyo no óileyo Allar rastar mazé kurban, Allar rastar mazé de félaiyi, buijjó né? Allar rastar mazé kurban ói giyé goi, en hoiyóre nize dilore dile buz di faittám. Aziya ze zalem Mog terrorist ókkole códor óinne awam pablik ókkolor dua hoto kisimor loizaiyóre zulum ókkol gorédde, endilla zalem ókkole e freedom fighter bái ibáre zodi faiyé den hoddé hoilé hon hálot goríbo, dilore buz no fare, guzor guzor hañdedde dahá zar. Te hálot óilde báiyain ól, endilla Mongdur mazé ziyán niki Cérifara hoódde asé, Cérifarar endilla kessú manúic ókkol fara táikke dé eçé, zibá niki uggúa añárar freedom fighter Muhammod Yasin hoódde bái asé, ibáre luwat faiyé óite fare ítara dóijje, dóri baade zibá niki Ukkatha Nur Alom hoódde asé, bahor nam Cúnamiya, ziyán niki Cérifarar fuk farar bóli hoór íte asól. Buijjó niya? Toi íte dóri baade ítar góror mazé der din hañsá hañsé bái ibáre rakíl bóli hoór. Rakí baade ahérittu Mog bagi ókkolore kol gorí dhahai aní baade bái ibáre de félaiyé, di baade loizaibar cót Mog bagi ókkole hondilla zulum gorí goríyoré bái ibáre loizar. Yar baade aró ziyán niki Cérifarar dhoóin dhak asé hoódde asé, dhoóin dhake loizai baade bái ibáre aró video goijjé, video gorónor murad óilde bái ibáre mani Cérifarar dhoóin dhakottu dóijje farailla maincé dóri diyé dé noó, yían buzá dibolla, yían mani buzáibolla bóliyoré, buijjó né? Yíanoré buzáibolla ar yá. Te lekin asól hákikot hoóde yían honó hálotor mazé buzí no fare, basi no fare. Te e freedom fighter báiware dóri di baade Mog bagi ókkole zetará dóri diye de asé, ukara mukara zetará asé de asé, ítarare sól hebolla sól diye bóle uggúa Mog bagi ókkolor torfóttu, yar baade 3 lak hañsé hañsé Bormá thiañ yó diye bóle. Buzí faijjó né? Aziya 3 lak thiañlla bóli, uggúa sólolla bóli óre aziya 40 lak Rohingya koumore tuáñra ocánti perecani mazé félai diyó. Aziya Rohingya koum zetará azadi saá de asé, ítara guzori guzori re hañder. Buzí faijjó né? Hár uggúa Rohingya koumottú zetaráttu dorot asé. Buijjó né? Aziya tuáñra eto boro zalem ókkolor hátor mazé tuáñra ítarare dórai diyó de, aziya tuáñra ítara bái ibare dóijjo de thaim mazé tuáñra saitá bóli za zentu aiccó entu zagói za, en hoiyére eri di félai faittá. Buzí faijjó né? Mog bagi de honó tuáñrar fisé fisé nái. Mog bagiye tuáñrar muúntu fisóttu kamera, CC kamera de honó buá garai no de. Buzí faijjó né? Aziya tuáñra eto boro ham keéngorí gorí faillá ba aziyól? Buzí faijjó né? Aziya ze bái uaye nizor fura zindigire kurban gorí, nizor fuziyain ma baf, nizor fura, nizor kúcire kurbani gorí óre, nizor ducmon loiyóre mukabela gorédde, ducmon dó kessú gorí no fare. Aziya tuáñra góror undure, góror beça háçor hoódde, hoto boro ocánti perecanir hotá ba aziyól. Háire, zetará dóri diyó, sá asé zin fara ola manúic dóri diyó. Buijjó né? Yar baade ar ze ukka thaiyé ibare dóri diyó hoódde asé. Na, ek lomborot Allattú basi faribá tuáñra, Allar bisar hoódde yián bicí boro, monot rakíba. Buijjó né? Kessúre Allaye duniyattú dóra de sáza, ahérotor hotá baade asé de fisé. Duniyattú dóra diyé. Ar kessú ziín niki 40 lak Rohingya koum asé de asé, hárattú tuáñra basi faribá, zetará goijjó de asé aziya, ziyán ham goijjó de asé. Buzí faijjó né? Aziya ítara Rohingya koumor hókolla azadilla bóli óre mehénnot gorédde, kurbani dedde nizor jan mal. Ín zodi tuáñrattú fosón no lagedde no hoódde hoilé aziya íbar nizor mar fiçor báiye horuwa. Tuáñra súri mari mari ke mari félla hoilé añár báiyoré. Mog bagire keéngorí dila en hoór aziya. Buijjó né? Tuáñra nizor koume, nizor zate zodi íbare mari félaita bóli hoódde, íbar báiye diloré buz di faitto, íbar hotáttu buzá de. Lekin aziya diloré buz di no farer, nizor farailla, dhákor farar manúic egana guccí bóli hoór. Endilla maincé aziya tuáñra keéngorí gorór, aziya tuáñra zin hálot goródde asé, tuáñra Rohingya koumor azadilla bóli, hókolla bóli mehénnot hone goríbo aziya? Tuáñra nize de no gorór, hé? Tuáñra nize de no gorór ba aziyól. Zetará gorédde asé, homostom ítara, buijjó né, ítara de tuáñrar fara ziyán asé de asé, yíanor mazé honó kisimor tokolif diyé de, tuáñrar faijjare duk diyé de, tuáñrar faijjare dóri loi giyé de, tarár zoriya tuáñrar faijje duk faiyé de, endilla honó hálotor mazé nái. Buijjó né? Honó hálotor mazé nái. Buijjó né? Tuáñrar cíyari fara hoódde yíanottú koól gorí saiyí. Buijjó né? Aziya ítara ARSA r uggúa memboré dóri kiyá diyé, ARSA ye honókkan hosúri no goillé becók goijjé de óibo ítara. En hoiyóre cíyari fara hoódde yíanor mazé direct koól gorí óre sailam, ítara hoódde na. Honó kisimor kessú ítara eçé goijjé de nái. Zetaráttu niki Mog bagir hémayot gorí óre, Mog bagi, kuir bagi ókkolor, ze niki kuir Rohingya, buijjó né, Mog Rohingya ziín niki asé de asé, Mogor hémayot goríbolla bóli, Mogor dil faibolla bóli óre, Mogor loi gom boni faribólla bóli, aziya nizor koumoré ducmonor átor mazé di félaidde. Bolke aziya iín bóli no, 2024 or mazé Busidongottú hodún Rohingya ókkol becá beci duk fai baade aigiyé goi de uá, endilla cíyari farar kessú manúic ókkole ítarare Bangladecór kúle far gorái dibo hoiyóre Mog bagire dhahai aní baade ítara hoóde Mongdu mazé hátiyar dóijje de endilla manúic ókkol en hoi Mog bagi endilla hodún Rohingya ókkolore Busidonga, buijjó né, Bangladecót zaibolla gil de ítarare kessúre dóriyoré hoçé gaeb gorí félaiyé, ar kessúre hoto kisímor bezzot zulum goijjé, ar kessúre mari félaiyé bóli hoór. Buijjó né? Tuáñra iín niki goríba de, hé? Añára de gola fári fári óre foittó de añárar koumoré fólana Mog bagiye zulum gorér, añárar farailla maincóre eén gorér, añárar koume hái no farer, lori no farer hoiyóre ziín guzoridde asé, inde dumbalor mazé fecák gorí fán bóli endilla mikká ói zargói. Tuáñrar dhíla maincóre zodi faijja thíyare zodi Mog bagiye zaiyóre zodi dóri loi zargói den hoilé, mari félar den hoilé, furar der den hoilé, añára de mati den hoddé hoilé, í hoddúa, dumbalor mazé fecák gorí fán óibo en halotor. Táher baziyól ocánti perecanir hotá hoitó sailé beci asé, no furaibó. Aziya 40 lak Rohingya koum social media mazé beca beci ocánti perecan ói giyé goi de dahá zar. Háir Rohingya koume yó tuáñrare maf no goríbo, Allaye yó tuáñrare maf no goríbo. Buijjó né? Tuáñra zeén goijjó de asé, jaise karni waise bharni hoó de, becók Allaye iín goríbo. Buijjó né? Aijja tuáñra musolman ói baade, buijjó né? Tuáñrattú gorá foittó ki, aijja goijjó ki? Buijjó né? Allah beci dure no. Háir báinol, aró kessú hóbor faa giyé, mamala yiánor babote social media mazé kessú báinde hotá niyalai de. Toi hotá yián onora fúniso, onorar añí lasottú dir, añí hoddúr sóiyi hoddúr golti ói no faijjum, onora fúno sirif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Cérafara mazé kol gorá giyé, hóbor faiyí. Cérafara ziyán Doinfara asé, uwá Doinfarar mazé eggúa bóle kinsong foijjé, fara eriya. Toi mujahid íba dóra háiye dé asé, giya dóijje dé kila, cáre faijja faijja maincé no. Kila dóngor Fosim Fara, Mubarek Kólifar nati Harunor fua. Giya Harunor hombor Yasinor fua. Harunor baifut. Yasin, bafor nam Yasin, ére bóle kiyara tuwai tuwai bese. Toi kila dóngor mazé yó, Yasinor baf ziba Harun hoó, Mubarekka, íte tiañ foicá báñgi ar dase kila dóngor mazé yó ki tuli dil, mok uggúa uthá banai dil, kiyara aiyó mok uggúa. Toi dada mori giyé tabbe gorí ya nati uiththé diri ya. Mubarekor fua Yasin, Yasinor fua uggúa ya, noya tabbe uiththé Cérafara mazé íte dóri diyé bóle. Dóri aré, diyara raikkíl, baade kila hoó dase mok bagire, de gosai dibo lage bóle. Dóri re halota.